Juan Manuel de Rosa, 803 Loma del Mirador. Pintarrock, cuerdas, palillos, cables, púas. Remeras desde 7.000 pesos, accesorios, pantalones camuflados, bermudas, accesorios para músicos. Juan Manuel de Rosa, 803 Loma del Mirador. Pintarrock. Vuelve uno de los acampes metálicos más subterráneos de Latinoamérica, la Campana del Infierno. Cuarta inspección, con la participación de 35 bandas de 8 países diferentes de Latinoamérica. Acampe en uno de los mejores predios de Argentina, Parque Sarmiento de la ciudad de Carcarañá, los días 11 y 12 de octubre. También encontrarás sellos independientes, fanzines, radios, feria y todo el mundo del metal en el mismo lugar. Entérate de todo desde nuestras redes. La Campana del Infierno, acampe metálico. Buenas tardes para todo esto, Tornado de Alma número 134. Buen lunes para todos, buen lunes Dani. Muy buenos días, o tardes, noches. Visitas. Buenas tardes. Está grabado. Hoy vamos a tener invitados. Vamos a tener que ya me mandaron mensajes que están en viaje. Ah, bien. Son de, no sé exactamente de qué, son de, sé que son del oeste, pero no sé bien de dónde son los muchachos, me olvido. La gente de Basofias, van a estar acá con nosotros. Basofias. Yo ni no sé quién más vendrá, así que bueno, enseguida lo vamos a estar. Es un trío, si no me equivoco, así que enseguida a las 19 más o menos vamos a estar hablando con ellos. Ah, con los amigos de Chonsi. Ya lo tendremos acá a esta hora. Y seguramente antes, según lo que me dicen. Yo les dije que 19 tenían que estar, así que vamos a hablar con ellos. Y Marroquí, como siempre, llegó, dice: saludos amigos de Basofia. Gracias Marroquí, del programa Desde el Oeste, todos los sábados de 15 a 17. Me llegó un audio que me olvidé de escucharlo, sí. Pero vamos a escuchar. Y Marroquí que dice: saludos a los amigos de Basofia. Ya lo leí ¿no? Sí, de Basofia. Muy bien, estamos bueno. Con la chica de Basofia. Estamos a pleno. Ya están los muchachos. ¿Qué te parece si vamos con un tema de Basofia? Así se acomodan ya nos vamos poniendo. Saludamos. Perfecto. Vamos, Dani, con los lápices también condena de Basofia, ¿puede ser? Vamos, Dani, gracias.
septiembre de 1976, la dictadura cívico-militar secuestró en La Plata a estudiantes secundarios en un hecho conocido como la Noche de los Lápices. Los jóvenes secuestrados durante la madrugada del 16 de septiembre tenían entre 13 y 18 años. Las víctimas de los represores eran militantes de la Unión de Estudiantes Secundarios y jóvenes que habían participado de la movilización y que habían conseguido la implementación del boleto estudiantil secundario. Solo 4 sobrevivieron: Pablo Díaz, Emil Zamora, Gustavo Caletti y Patricia Miranda. La mayoría de los secuestrados permanecen aún desaparecidos. Bueno, estamos al aire ya nuevamente acá con los amigos de Basofia. Primera vez. Todo el tráfico, bueno, quiero llegar. Llegamos, ¿viste? Sí, manejaba este. Como que quería decir, primera vez en Tornado de Alma, si no me equivoco. Primera vez y Creo primera que- vez en la radio, Sí. en ¿Acá? Matanza Radionet, sí. Ah. A los estudios la primera vez que venimos. Ah, mira, pensé que no tendrán, no Sí, tuvieron. pero no en los estudios, Ah. venimos desde la casa de María. En Mariel, allá en estudios centrales. Estudios centrales. Me parecía. Ah, sí, estuvimos juntos el otro día. Claro, en la foto. sí. Claro, porque era en pandemia. Era en pandemia. Era en pandemia Sí, allá sí. en la casa de la Atalaya. Ahí sí, ahora Exactamente. recuerdo, sí, ahí estuvimos juntos, sí. Así que bueno, está la gente de Basofia, preséntese personalmente. Bueno, yo soy Chon, guitarra y voz de Basofias. Yo soy Pablo, batería. Yo soy David. Soy fan de Basofia. Sí, que perdón. Bajista y coro de vaso. Buenísimo. Bajista y coro. Intento. Está bien, es importante. Bueno, ya habíamos escuchado un tema recién, ¿no? Claro, justo Claro, quería preguntar ya, de, vamos a de- montar. de este tema, ¿no? El Los tema lápices que condenan. Lápices condenados. Condenados. Sí. Bueno, justo, viste, tenemos la fecha encima, conmemoración del 16 de septiembre. Sí. Bueno, Hay varias la fechas. tomamos como base para escribir una letra con respecto a la cuestión de la lucha estudiantil y de las juventudes en sí, en épocas de dictadura. Tomamos ese parámetro, pero en realidad hablamos, es una manifestación contra los gobiernos dictatoriales en sí. Así que bueno, salió esa letra, salió esa música y forma parte de nuestro segundo EP. Claro. Basofia está muy abocado, ¿no? A esa problemática, ¿no? Digamos. Sí, La lucha estudiantil y... sí, digamos que Basofia está abocado a tratar de ser la voz de los menos favorecidos. Y bueno, y en esa lucha encontramos la clase obrera, encontramos a los estudiantes que pelean por sus derechos, las juventudes en sí, ¿no? También nos ponemos al lado de los jubilados. No es una cuestión generacional, sino una cuestión más de clase, te diría. Claro. Sí. Así fue, yo los vi a ustedes solamente hasta ahora que yo recuerdo en la presentación de Nunca Más. Claro, ese día este tema sonó en el Nunca Más y con los chicos decidimos también poder hacer algún impacto del lado visual. Siempre solemos hacer cosas para que la gente se lleve algo en la memoria que sea
más significativo quizás que la música. Nosotros tenemos bien en claro los lugares que tocamos, ¿no? Que a veces los sonidos están buenos, a veces no sabes con qué te encontrás y a veces no se entiende nada, entonces decimos al menos desde una propuesta integral, desde el cuerpo tratar de pasar el mensaje. Ese día este tema lo tocamos tabicados, como se decía en la época, ¿no? Cuando te vendaban los ojos, te tabicaban. Me acuerdo. Nos tabicamos y tocamos ese tema así. Recuerdo. Y hasta el día de hoy la gente que estuvo ahí se acuerda y dice, usted, Sí. qué locura eso que hicieron. Y bueno, Sí. fue impactante, estuvo bueno, tuvo el impacto que esperábamos. Sí, claro, ese sí, tema. sí. Estuvo bueno. Sí. ¿Lo habían hecho ya anteriormente eso? No. ¿Lo hicieron después? No, ¿O en solamente Tabicados fue No, esa vez nada más? no. Fue por ahí Es- para ese show. Sí nos dimos cuenta que estaba bueno hacer partícipe al público y después, por ejemplo... Porque Basofia siempre lo hace, ¿no? En todos los shows, ¿no? Algo así, Sí, digamos. sí, veníamos haciendo cositas, pero desde quizás el discurso, pero a partir de ahí tratamos de hacerlo desde la participación concreta de la gente. Hubo un festival que hicimos también a beneficio en una plaza donde tenemos un tema también que habla de la violencia de género. En realidad habla del femicidio porque cuenta una historia real de una mujer que fue asesinada. Y ese día usamos un guardapolvo blanco, llevamos témpera a modo de pintura roja como sangre y invitamos a la gente que estaba ahí, quien haya sufrido cualquier tipo de violencia, que se anime a dejar una marca en el delantal. Y fue un impacto tremendo. Mira, Después tocamos los 2 primeros temas con ese delantal puesto y la gente después, el agradecer esto, visibilizar estas cosas y llevar un mensaje que a veces nos separe de esa idea del rock que estos chupan, se falopean y no hacen nada más que eso, y no, eso ya es otra historia pasada. sí, en esta época sí, ya casi todas las bandas ya se ocupan de lo social, casi todas, ¿o no, en este momento? Sí, yo creo que sí, desde su Sí, mirada, claro, desde su mirada. ¿no? Sí, cada uno tiene una mirada muy particular Sí. sobre el tema también, pero sí. Sí. ¿Y esos guardapolvos qué pasaron con esos guardapolvos? Se guarda. Están bien Se guardados. Algún momento habrá un museo del impedimento revolucionario. Ahí estará. Claro, se guarda. Los tabiques también están guardados. Solo uno, yo fui el que tiré Vos no. al mira. público uno y ellos guardaron los otros 2 tabiques y el guardapolvo tenemos uno guardado. Y para el próximo show de ahora que vamos a tener pensamos hacer algo también para participación del público, que no es algo que demanda mucho tiempo del show, porque esta participación, por ejemplo, lo del guardapolvo se hizo previo a tocar. Mientras estaba el entretiempo de cambiar de banda, nosotros pasamos por el público participaba y después ya subimos de esa manera. Y para la fecha que este sábado que viene, ¿no? Es el 7, ¿puede ser? El Sábado 31. Sábado 31, Ah, 31, ahora. que viene. Este sábado. Tiene fecha. Sí, tenemos una fecha en Hurlingham que es a beneficio, al beneficio de un hogar de niños que se llama La Casita de la Nona, que queda en Muñiz. Y bueno, la entrada va a ser o una leche o un paquete de fideos, no más que eso. Esto se va a dar en un resto bar que se llama Magú en Hurlingham, que queda en Avenida Vergara 3930. Vergara y Potosí. Vergara y Potosí. Antes de las 5 esquinas. Antes de las Claro, 5 esquinas, claro. así que ahí vamos a estar y algo seguro vamos a hacer también. ¿Qué bandas nos van a acompañar ese día? Ese día va a estar Gritos del Dolor y Desechos Humanos. Somos 3 bandas. Desecho Humano la conozco, Gritos del... También, sí, la conozco las 3 bandas. Sí, Local Gritos, Sí. el que organiza es Chucho, Ajá. el líder de Gritos sí. del Dolor, que es gran amigo nuestro, Sí, siempre sí. nos invita a causas solidarias, sabe que va a Sofía. Estoy creo que en Está su lista anotado. de difusión porque siempre me llegan las fechas ahora que recuerdo. Sí, Buenísimo. Sucho, sí, si lo recuerdo mal. Bueno, ¿y ya tienes preparado algo también para ese día? No lo digamos. Hay pero- algo ahí, Ah, hay algo ahí. Hay Sí, vamos a hacer partícipe del público seguro. Esperemos que resulte, porque estos son experimentos. Claro, claro, sí, Son claro. experimentos, ¿no? Pero sí, algo vamos a hacer. Pero ya anteriormente ya lo venían haciendo esto ustedes o empezó de nunca más para acá.
del Nunca Más para acá nos dimos cuenta que podíamos hacer participar a la gente más allá del discurso, ¿no? De que podrían ver ellos, una vez que subimos al escenario, sentirse representados ahí, ¿no? Y eso es lo que pasó en el Nunca Más, y eso pasó después en la plaza, y nos propusimos tratar de, en todos los shows, hacer algo para que la gente pueda llevarse un lindo recuerdo y que se sienta que estamos haciendo algo. No solamente la música, algo visual también lindo. Sí, sí, el mensaje tiene que ser integral, visual, auditivo, sensitivo, tiene que perdurar. De alguna manera, por algún sentido tiene que entrar. Y me decía que este tema era de qué disco? Este es el segundo EP. Nosotros decidimos ya hace rato hacer EPs y no hacer long play porque tratamos de adaptarnos a los tiempos que corren. Y bueno, a partir de la pandemia nos dimos cuenta de cambiar un montón de cosas, sobre todo la manera de escuchar la música y de la difusión en las plataformas. Hoy las nuevas generaciones, las nuevas juventudes que tenemos, no te escuchan un disco largo de 14, 10 temas, ni en pedo te van a hacer una banda de 10 temas, fumarme a este, no. Entonces, ni 8 siquiera. Aleatorio, un tema a veces. Por eso vas a ver que bandas, un tema. Y en eso tratamos, si bien no somos, wow, ¿cómo saben de tecnología estos giles? Porque no sabemos nada, tratamos de ver cómo es el consumo, ¿no? Y nos dimos cuenta que hasta hoy los videos ya son obsoletos. Si yo te pregunto a vos, bueno, vos sos de mi generación, también, o cerca, ¿no? Pero nosotros sí vemos videos musicales, pero a un pibe decirle, ¿cuál fue el último video que viste musical? Te va a decir, no, un reel te mira, y si le gustó ahí, busca el tema. Lo más rápido. Lo más rápido, sí. O sea que ya nosotros que no tenemos un video, digamos, editado, bien piola como queríamos hacer, ya estamos hasta en debate si lo vamos a hacer o no, porque decimos, ¿vale la pena? Eso, hay que ver, claro. Es como un gusto personal, como el material que va a haber un material físico, pero sabemos que es gusto nuestro. Claro, ¿no? Y para la vieja escuela que somos. Pero los pibes, es lo que hablamos siempre con el tema del físico de los discos. Es más para un gusto personal de la banda. Exacto. Y un círculo de amigos es de que colección. Tener el disco es de colección. Exactamente. De ahí no pasa. De ahí no pasa. Es más pérdida que otra cosa. Ninguna ganancia monetariamente, no hay recuperación en eso. Es solamente darse un gusto. Así que todo lo que están haciendo, para decir, bueno, tengo el físico para que un día, bueno, cuando ya no cante más, no toque más, te digan, bueno, ¿quién? Este era mi abuelo que tocaba en la banda. Como la otra vez que un chico descubría que él que era un disco, ¿no viste? No sé si viste el video. Sí, lo vi, qué locura. No, ¿lo viste? Un Walkman le dan a un pibe, no sé cómo tenía que dar el play. También, y un disco, ¿viste? Lo del disco. Sí, el disco de pasta. Y decía, ¿cómo suena la música acá? ¿Cómo suena la música? Yo no podía creer, es un chiste, pero es verdad, eso es. Sí. Tenemos una generación muy rara, claro. Generación de cristal, generación de... comprimida. Claro, yo a veces me olvido de esto y le hablo a mi sobrino de algo que yo no ni había nacido, ni saben de lo que estoy hablando, no lo conozco. Y yo creo, no sé por qué yo creo que ellos saben, y es mentira, ya no saben, no existe gente que ya no, solamente nos gusta a nosotros, y si no, todo cambia, así que como vos decís, cambia. Esto ya es así, va todo renovándose. Sí. Ahora hay que adaptarse como hacen todas las bandas, que sacan un tema por YouTube, Spotify y toda la plataforma, y así otro tema, y si se puede, sacar el físico. Y si se puede. Dan los números, además que los números son tremendamente altos. Bueno, nosotros tenemos para nosotros, ¿no? En nuestro círculo cerrado, es una ventaja que Pablo se puede manejar muy bien con la tecnología y los materiales. Hasta ahora que grabamos los llevó adelante él, la producción total, íntegra, ¿no? Él tiene su batería electrónica, él tiene su computadora con sus placas, y las violas las grabamos sentados como estamos acá ahora en mi casa. Él graba el bajo, grabamos las voces, graba la batería. Hay muchas bandas que yo conozco que es la misma situación, por eso sacan, porque lo hacemos nosotros, no, es posible. Exactamente. Hacemos todo el trabajo y tomamos el tiempo. Ir a un estudio de grabación, ¿viola? No, sí. Hoy en día es una manera importante. Así que vamos con otro tema, ¿qué te parece? ¿Con cuál vamos ahora, Chon? ¿Cuál Tu heladera dictó la sentencia.
Tu heladera dictó la sentencia. Se lo dedicamos a Beto, que se comunicó, Beto de Eternos, guitarrista de Eternos. Y les mando saludos, no me olvide, Gastón, es baterista de Cerebral. Es baterista Gastón. de Perversica. Es baterista ¿Él de es el Perversica. batero de Perversica? Ah, mira. Él era el batero de Perversica, Gastón. Lo está viendo de San Juan y les mando saludos. Qué gran. Gastón, salud. Vamos con Gran Basope. amigo, Gastón. Vamos con Pasote, Dani. Yo estaba mirando arriba el video, te veo cómo está y me colgué. Estamos en el aire nuevamente. ¿Y qué pasó, John? ¿Qué vimos? Bueno, es una pequeña síntesis de los últimos años que estuvimos viviendo. Hay varios temas dentro de esa canción. Del 2000 para acá, ¿no? Del 2000 para acá, sí. Sobre todo del 2010, 12 para acá es ese tema, ¿no? Entonces ahí, bueno, surge el tema de Lara San Juan, de cómo escondieron la verdad, rememora un poco también lo que pasó con Santiago Maldonado, con Julio López, el tema de los agrotóxicos, bueno, que entra en el estribillo puntualmente, ¿no? Hay agrotóxicos que respirar y escuelas sin nada que morfar. Eso fue cuando vimos una noticia donde en Entre Ríos estaban rociando con agrotóxicos ahí en un perímetro cercano a una escuela y sí, un montón de chicos, ¿no? Todos, sí. Pasaba el avión para arriba de la escuela. Exacto, y también un poco con la discusión que tenemos con allegados cuando nos ponemos a hablar estos temas que te dicen, no, ¿cómo vas a comer carne? Que con el surgimiento del veganismo y todo, que no tenemos nada contra eso, me parece perfecto el que pueda cuidarse, ¿no? Pero vos decís, pero ¿por qué lo haces? ¿Por qué es más sano o por los animales? Porque si es porque es más sano, no creo. Tienen más agrotóxico que la carne
bacterias, ¿no? Sí, la verdad, esa es una realidad. Entonces yo digo, bueno, está buenísimo que seas vegano, pero cultivalo vos, no vayas a la verdulería, porque si no es la nada misma. La nada misma, sí. Entonces esa canción intenta concentrar muchos problemas juntos. Es como una explosión de la cabeza cuando ya estás harto de todo esto que estás viendo a diario. Y bueno, explotó en 3 minutos 13, dijo el Birra. 3 minutos 13. La tenía clara ahí. Ahí explotó todo concentrado ahí, ¿viste? Y bueno, decidimos que el tema sea corto. Por eso no le pusimos ningún riff al comienzo. Algo que creo que se da en el único tema, ¿no? Sí, que se da. sí, Es sí, 1, sí, 2, sí. 3, 4 y a cantar, directo a cantar, ¿no? Y bueno, salió como salió. Buenísimo. Sí, ya que estamos, que no nos olvidemos, ¿por qué no nos contaba con un poco de historia de la banda? ¿Cuándo arrancaron? ¿Y quién es El que lleva la historia acá. Ah, bueno, ahí está. El docente. ¿Cuándo fue? Docente del amor. El docente del amor. Ahí quedó, Ahí quedó. Maestro del amor. Qué bárbaro. Para que acá me va a ayudar mi compañero. Arrancamos allá por el 2017. 17. Sí. 2017. Sin mi compañero. Y Arrancaron en sin ustedes, Dori y Adri. Pero entraste en el 17 igual vos. No, yo entré en el 18. 18, sí, por el fin de 18, septiembre del 2018. Y ahí arrancamos ya a ensayar y ya en el 2019, si no me equivoco, ya arrancamos con el primer show, Enero. ¿no? En enero, Febrero. febrero. Cuando nació ¿Cuándo Clara. nació Cristo? El día que nació mi hija, tocamos ese mismo día. Ese mismo día. ¿Era el 12? 12. El 12, sí. Y bueno, ¿cuándo? 12 de febrero. No, 12 de enero. Enero. Ya me estoy confundiendo Enero. enero. 12 de enero. Y ahí tuvimos una seguilla de shows. Sí, Creo que en curioso. 6 meses Una metimos. cosa de loco, parecemos pibitos de 12 años. Sí, Yo no los conté mal, eran 17 shows en 6 meses. Una cosa así. sí, fue Porque un era salida montón. fecha y sí. Un sábado, el otro sábado. Pero fue una cuestión donde ahí nos encontramos todos como peces en el agua. Era decir, Claro. che, salió una fecha antes que digas dónde. Sí. Anotala. Che, sí, todo sí era, ¿viste? Era muchas ganas de tocar también. Grabamos el primer EP También en las corridas. en realidad porque empezamos a tocar sin material grabado y íbamos a las radios como venimos ahora. Claro, Y sí, claro. bueno, vamos a un tema, ¿de quién? Claro. De Maiden, de Yuda, de que ¿cuál te gusta? A mí me gusta El que te Yuda. gusta, A él le gusta. claro. Entonces como que decían, che loco, graben algo. Y grabamos algo para las radios. Y ese algo era, para nosotros, no está tan bueno. Pero después una amiga dijo, che, yo no tengo problema, te hago el diseño, por si querés llevarlo con una portadita a la radio. Dale, está bueno. Después encontramos un precio que, che, yo te hago precio, te hago unas copias. Terminamos editando y vendiendo disco, EP, de un producto que no queríamos que sea tan público, que de hecho ahora estamos tratando de regrabarlo por esa cuestión. Y bueno, y salió a la cancha y empezamos a hacer el show a lo loco. Y ahora no es tan sí, ¿no? No es tanto. Lo que pasa es que a nosotros nos paró la pandemia y muchos problemas personales, sobre todo mío, que yo siempre eso lo voy a destacar. La banda se mantiene viva por ellos dos. Yo tuve problemas personales donde en un momento dije no quiero tocar más, tuve serios problemas. Ellos me dijeron, acá estamos, te esperamos, me esperaron a mis tiempos, resolví mi vida y volvimos. Qué bueno, está bueno eso. Y Basofia no se rompe nunca más, así que, Y no. ¿entendés? Y bueno, y a partir de ahí... Fue jodido, el otro yo sé más o menos. Sí, Aquí está. es de público conocimiento porque yo lo he publicado en mi Facebook. En mi familia se sufrió un abuso infantil a mi hija, el que es mi padre está condenado y todo. Bueno, listo, pasamos por todo lo que teníamos que pasar como familia, listo, ya está. Empezamos a tocar de vuelta y bueno, ahora a partir de eso todo es ganancia para nosotros. Claro. Todo es ganancia. Sí. ¿Qué pasó después? La pandemia, por mi trabajo, yo tenía un negocio, la verdad que me limitó mucho los ingresos, mi cabeza con todo ese problema jugaba para atrás y dije, yo quiero hacer algo porque me voy a explotar la cabeza, me anoté en un profesorado para ser profesor de historia, dije.
me iba bien y le dije, muchacho, aguánteme un toque que le voy a dar prioridad a esto, porque yo tengo que tener una salida laboral también. Me bancaron, estudié 4 años a full, tocaba lo poco y lo único que no suspendía era los ensayos, salvo que tenga un examen y tenía que estudiar. Si no, porque era para mí también, ¿no? A veces hay que entender esto, al menos de mi lado. No es para mí un pasatiempo la música. Claro. Yo soy músico. Yo espero que el pasatiempo y mi herramienta de laburo sea ser profesor de historia. Yo no soy profesor de historia, yo soy músico. Lo otro es un pasatiempo para mí. Una salida en ese momento. Y ellos estuvieron ahí al pie del cañón, ¿me entendés? Y encima después de todo eso me aguantaron 4 años más. Y ahí estamos. La verdad que tenemos los compañeros de fierro. Claro, la verdad que sí. Amigos, hermanos de la vida. Hoy en día... Y no solo aguantar el tiempo, aguantar lo que era una piltrafa humana. ¿Entendés? Sostenerme. Me sostuvieron. Bueno, ellos, mi amigo Lale, que no escucha radio nada, pero en algún momento se va a enterar que lo dije. Mi amigo Lale, firme también. Pocos, pero los que valen. Sí. Que hoy en día estamos escasos de esa gente, ¿no? Claro. Lamentablemente. Sí, lamentablemente. Pero bueno, tener estos muchachos acá. Sí, una bendición, no sé. Una gran concesión para vos. Una concesión. Era complicado y la verdad que... Sí. No, y a partir de ahí no quisiste tocar en otro lado. Y no. Además. Para mí es todo. Eva Sofía. Es una familia. Sí. Eva Sofía o nada. A todo o nada. Ahí tiene otro nombre para otro tema. Eva Sofía o nada, matar o morir. Es así. Bien. ¿Qué te parece? Vamos con otro tema. Vamos con Basofia o nada. ¿Con cuál vamos? Lo elige el Birra. ¿Con cuál vamos? Pájaro Azul. Vamos con Pájaro Azul. Poderoso. Con Basofia, che.
Bueno, ahí lo que pasó fue Pájaro Azul de... Déjame decirlo, vamos que venimos, vamos que vamos, somos lo que somos lo que Sí, estamos. sí. Mirá lo que me costó. Claro. Y para que veas, ¿Cómo era? le tenía que mandar un saludo a quién. A Pato y Marroquí. Bueno, a Marroquí. Ahí va, nosotros también, acá Que lo Sofía. está viendo y dice... Que te recuerda a vos que tocaste, dice, en el siglo pasado ahí en el programa. Sí, al Pronto Marroco, acá. todas las bandas del noroeste le debemos parte de nuestra existencia. Era una puerta abierta a ese programa en los 90 y tocábamos en vivo y las bandas le chupamos el programa, o sea, ellos bancaban el programa y nunca hubo un problema, nunca un drama, y gracias a eso se armaron las bandas, se armó la movida ahí en San Miguel. Y tenemos que ir a visitarte, Marroquí, Después vamos a arreglar. Preparate. ¿Juegan al fútbol ustedes? Sí, tenemos el desafío, sé que hay lo que pasa es que venimos de vago. Hay que anotarse. Mira, yo el año pasado me quise hacer el héroe en el instituto donde estaba estudiando y fui a jugar una olimpiada y a los 15 minutos me desgarré por no haber jugado antes. Hiciste la de Verludueña. Claro, yo dije, nada, si yo jugaba campeonato, todo, fui miselero y me desgarré. Chao. Y también tenemos un mensaje de Mariel, compañera del programa No lo bien. detendrán, y de acá también con novedades emergentes que nos está viendo, y le mando saludos a los amigos. Y le mandamos feliz cumpleaños al Dani, que anda por ahí Sí, tomando algo Dani. fresco, seguro. Dani, Seguramente. prepará ese vinito que ya vamos. Cuando estamos el 16 estamos ahí, Sí. con Mariel y Claro, a veces vamos a tomar un vinito. Sí, me dijo que está en la Acá- casa nueva. acá van a ve conocer Pinto la casa Birra. nueva. La casa nueva, sí, ¿no? Acá pinta birra hoy. Sí, ni hablar, ni hablar. Ahí en la casa nueva. Pero ellos, viste, como tienen siempre alguna comidita, están con la La cocina. bodeguita, la bodeguita. Qué maravilla. ¿Tienes solo una habitación? Claro. No, Imagínate viviendo ahí. sí, la verdad que sí. Bien, vale, yo llegué tarde, así que no puedo decir que le metimos pata, pero bueno. No, Se hace cuando estamos ahí precalentando, ya lo tenemos bien. siempre pasa, sí, para quedar con pocos minutos. Pero bueno. Así que bueno, muchas ¿Estás contento? gracias. Dígame. Sí, Sí, seguramente. sí. No, te agradece, loco. Nosotros te agradecemos por el Siempre se espacio dice que nos el dan. esfuerzo que hace la banda, porque muchos piensan que vienen de acá nomás, pero cuesta llegar, loco. Sí, Cuesta llegar y bueno. Calculá que él es- tuvo que pedir permiso, digamos. Sí, yo tengo Sí. una ayudantía de cátedra que tuve que hablar Claro. con el profesor, que no Entonces tiene se problema. valora eso, se valora, bueno, Claro. es el metal, es el under, la gana y la fuerza de todo. Sí, Darle bueno, para adelante. el mismo esfuerzo que hacen ustedes por sostener un programa también, y eso Sí, para sí. nosotros es muy valioso. Aparte, siempre filosofía de Basofia es valorar a las radios. Nosotros creemos que la movida under es 60% radio, ¿no? 20% público y 20% de los músicos con su música. Porque si mañana nosotros nos vamos y ustedes dejan de pasar los temas y las demás radios no nos pasan, hasta que no toquemos y no hagamos, Imposible. es imposible. Me Es hiciste acordar, imposible. disculpa, ¿no? Me hiciste acordar algo que vi el otro día en Facebook. Un músico puso, no me etiqueten en programa de radio. Ah, lo vi. O sea, no lo me vi. etiqueten en fecha los programas Sí. de radio porque no le voy a dar bola porque usted no me pone me gusta. Sí. Sí, lo vi. Lo vi. Justo vino al caso, ¿no? Pero bueno, lamentablemente es así. bueno, Nosotros, Bueno, creo capaz que se cobra. Y no, pero no le van a, y dice que no le van a las fechas, dice, si, Claro, no, bueno. si después no viene a las fechas. Pero siempre vino renegando con ese tema que no va gente a verlo. Sí, pero bueno. Entonces, Bueno, ¿tenés algún Cuesta problema? para todos. Hay igual, muchas fechas también y no Cuesta- se puede con todo. Cuesta para todos. Creo que Sí. igual cambió la forma de Claro. escuchar música. Nosotros íbamos a tomar 2 bondi para un show, Claro. a esperar. Uy, qué lástima, se cortó el tren, esperemos 3 horas en la estación sentado tomando un vino. Los pibes hoy no hacen No, eso. no, si no acá- tienen para el Uber no vuelven y hay Porque que aparte vos llevaste entender que es tu así. instrumento y hoy en día, loco, también Bueno, el está. riesgo estuvo siempre, Sí, pero bueno, también Riego está estuvo complicado el tema, Sí, ¿viste? De pero ahora más grande. Perder tu instrumento, volverlo a comprar. Ah, no, olvidate. Yo me acuerdo que acompañando a gente que íbamos en el colectivo con los equipos, los otros. Sí. Nunca pasó nada, digamos. Porque no había nadie, tenía vehículo, no había. Claro. Sí. No existían los Uber ni remis. Y no había para el flete, y íbamos en colectivo, llevando cada uno una caja, el otro el bombo, íbamos así, a la fecha. Sí, tal cual. Cosa que ahora es imposible. No, ahora no. Es imposible. No. Imposible. El otra vez un baterista venía con todo, yo no podía creer, a Montana. Venía, no me acuerdo qué banda, la banda de Catán. Yo vi un muchacho que baja del colectivo con todo
iba con todo eso y... Bueno, vieja escuela. No podía el muchacho, porque dice que se le rompió el auto y llegaba tarde. Y le digo, che, y le digo, le grito, yo iba atrás. Le digo, ¿dónde vamos? Sí, vamos, sí, ayúdame por favor, que encima llego tarde, tengo que tocar. Después me agarré el dedo. Encima con todo. Claro. No había una amiga ahí que te ayude, dice. Y no, ¿sabes que se me rompió el auto en el último momento? Tuve que venir al colectivo, un quilombo. Y estaban ahí, ¿qué pasa que no llega? Él... No sé, que tampoco tenía un problema de teléfono, todo le pasaba ese día. Claro, y a veces te pasa. Cosa que no había hace rato. Pero llegó el muchacho, tuvieron que dejar que pase otra banda porque yo no había caso y luego tocaron todo bien. No sé si se tiene una palabra que... Sí, imagínate. Otro puede decir, che, no voy. Total. Claro, exacto. Así que bueno, muchas gracias amigos por venir. Bueno, Sofía, Oscar, David, te agradecemos. Gracias. Daniel del otro lado, Sí. muchas gracias por el recibimiento, por el espacio. Y bueno, la fecha entonces es el sábado 31 de agosto. Este sábado, Burlingame, el Maú, Avenida Vergara. Vergara y Potosí. ¿Conoces el lugar, no? Vergara y Potosí. Sí. Porque él es cantante también, todo ahí. Muy bien. Hacía delivery en esa zona. Excelente. Pensé, y Burlingame era el rey del ¿cómo era? El varón de la cerveza. Bueno, la entrada accesible, una leche o un paquete de fideos, porque es para un hogar de niños de Muñiz. Bueno, esperamos que acudan, nos ayuden. Vayan todos. Vamos a estar compartiendo una birrita y un poco de música y hablando un poco de cosas coherentes. Bueno, ¿nos vamos con Basofia? Sí, lo que nos queda, no renunciarás. No renunciar jamás. Muy importante eso, no renunciar. No renunciar jamás. Nos vemos el lunes que viene. Chao, gracias. Tornado de Alma. Mercenarios de la raza disfrazada de esclavitud, los salarios congelados. Pizarro. Juan Manuel de Rosa, 803 Loma del Mirador. Pizarro. Cuerdas, palillos, cables, púas. Remera desde 7.000 pesos, accesorios, pantalones camuflados, bermudas, accesorios para músicos. Juan Manuel de Rosa, 803 Loma del Mirador. Pizarro. No te apartes de tu radio, ya volvemos.